Ütüöкүннен бэйэм билэһиннэрим Жулустан Васильевич Иванов теммин Илья Семенович Иванов атынан унтарда 2 нөмердәге осколага директоры Иитер үләгыл буячынан үлелибин. Бихе оскола утырыта биллерин курдук патриотический ити күскө уруллар. Ол чечетинен бихеха 2015 жылга Всероссийский военно-патриотический клуб Юная армия гентерилибита. Бу манна ытчат отделын кытта дәң үлеләһәннәр единый формалахпыт. Бихиге камсаамытыра он ытчат кирер, он осколога. То манна бу добровольный болар, кемидаганы унуждайдагаппыт. Манна болла 11 сааттан 10 саатга дери осколай веренер ова киренсеп. Бихиге үлебип болганын сүрүн болгон тото шефство курдук бар, ол курдук бихиге осколобут көрөн караян саңардан бирбиппит. Бу мемантан сериге бар бытымден памятник манна туруктага 1941 жыллака сериге бар бут бир дойдулактыр бут. Идере памятниги беге көрөн растан саңардан бери турар бу Юная армия олору сылаксын бу кыйы күнүгө таксам сүгүрүен үдүбүнү курабыт. Оннато беге улуска болар терәһеннәргә барытыгар беге Юная армейстер бут. Олска хтактык кытталлар. Окурдук бу агадой төкөмүскәчиләрен күннәре болуун кыйы күнә бу республика күнүгә полицияны кыттеме тәң үлелибит. Курдук арас бу акцияларга бу Юная армейстер кытталлар. Беге улары тыбыт тәүтө били агадой төкөмүскәчиләрен күннәрегә саңардан беребез состав бутун. Тоде такы бу 11-9 класс күренер олар. Бу таксан берилер. Тоде такы экзаменга белемнени үлете күшкө барар олеген. Аңардан аңа хастапыламыт бихиманна оскола бутеге торжественно клятва эттерен берет туттары бут кыгыл берет. Онтаныла бу ова Юная армейс болар. Оскола егер биллен турар бихеха касбити камсаган булан ак болар. Сыллаңы булан. Улады кас күн тук болуктагын терәһеннәре оскола егер ютабыт. Ого бу камсаган хаҗан бастыгы көмөнөң орогон этчилер автомат кайдах таңылларын кайдыгылларын инәңе устройствотын декка билехтах истурун билехтах. Онната сылаксын ытыллар улус бутугар бу снежный барстен военно-патриотический клубтар күрәхтәре булалар. Онна сылаксын кытталлар бе Юная армейстер бит. Биллен турар беге военкомат кыттеме кеккүлеләһәбит бу оголор улуска болар терәһеннәргә барытыгар активно сылаксын баран кыттабыт. Бу осколны битерен оны астылын тугулан бу армия барар хәҗәричәттер атарагын беге Юная армейстер битиеннәр онна булактаран онната кәтбитер җиттер баганаларын истен онната бейлерин эддеттен белемнилер дек кая бу армия баран улус балаһына. Бу Юная армия камсаган эссе сайда турдун беге улус бутугар Юная армейстер арасы осколаларга баалар. Эссе би турдуннар ден баганалахпын.